Shalom. Horasma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat maupun jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari Minggu ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita hari ini dapat memberikan kita kekuatan dan semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Untuk jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit maupun mempunyai pergumulan, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan dan pertolongan. Dan kepada jemaat yang telah memberikan perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan Yesus memberikan berkat yang berkelimpahan. Lao mangarade rohata mamasuhi parminggion, marete mahita sian buku ende nomor siang. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah, hamuliaon ni goarna, marsomba mahamutu Jehovah, mamake pahean na marhaduan. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan. Namandok mauliate dohami tuho, ala di papatarho, dohot tu akasi pibilebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say asi roham, say payan mahami dihami, ro di pinoparnami,
barita na ulii, jala pararat mai, tu saluhut bangso, asabit sar sondang di hasangapon mi, dohot di akan na hudul di haholoman, dohot na dilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 130 onong. Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di Filipi 2 ayat paduahon. Gohi hamuma halalas ni rohakon, sadama parohahon hamu, sadama haholongan muna, saroha sapikiran mahamu, ima sahakna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji ma tuhata marhite ede nomor 640 sia ayat paduahon sahatu ayat patuluhon. Roham endehon ma olongira dotima sauduran hitana poseai itu hata Yesus Kristus ita di rumah rohaka paserena Tatopoti ma dosata nagodangi, tujolo ni debata, tapuduk beba rohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami, akan nahuula hami, marhite sian pangalasyon nami di patikmu, ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami, naroai,
nang sian pakation nami nasoture, ro di pangalosyon nami, dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo ho na uhum hami, ala ni dosa nami alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni asi maroham di ahami ale de batanami, pardenggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhukna, jala suruh matod di parbadia turuhan nami be, asa tarbahen hami, mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiawan, gabe sahat tuhami, tuhanguluan na sorasuda, na pinarbaga-bagam di akana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalisei akka pangalosyom ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Ede puji-pujian siankor paropuan parari Kamis.
Tapuji matuhata marhite ede nomor 165 ayat parjolo ro di ayat dohot ayat paupaton. Tabike mahata ni debata turpuk epistel di ari mingguon ima natar surat di Mika pitu ayat pitu ro di ayat 20 tajahama margati soreng nalom ni roha martangiang tu Jahoba alai anggo au manatap tu Jahoba do jala di halunguton rohaku do debata ni hatuaokku sai tangi honon ni debataku doau. Usungokku do rimas ni Jahoba, ay dopak ibana doau mardosa, paima di badahon ibana badakku, jala maruli uhum au dibaen sai toguon na do au sogot tu hati uron idau kudo hati goranna Ay daw ni musudku may sugot jala hukupan ni hauraon ana nang mandok iya do jauh dari matap arso kusogku ma mataku maknida na sida kung nalutak sumongkapo di alam. nungaro ari parpaulion di parikmu ari parholangan ni patik doi Ari haroroan ni alam kuit mokot ko siya nasu do siya ng kahutan ni misir jala siya misir sa o di matangay jala siya luat alai gabe halongunan matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni pambahen nasida suang songoni di akka hari ari haruruarmu siantano misir au pataridahon tunasida akka halongangan daon niya kabang seperti ikon dilaton nasida maorbuk songon ulok namangit siri di tano akahitir nasida rosian partabunian nasidai mandapoton Jahoba debatatai akadok-dok nasida jala mabiar maradopon ho isi madibata somono namar pamuaji di dosa jalan naukulus pangalasion pagkalian na nagili dapat tongga na masidomos maron liman ay magkapasimon asinoha do sai marpangulahi dorohana jala popuan na do akka hajahatotta jala riokonon na do sude dosa nasidai tu laut apala na ubagas
Ola ni ima sahakna martangi yang mahita. Martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amen. Ede puji-pujian sian kor paropuan Deborah. Tapuji matuhata marhite ede nomor 714 ayat 2 dohot ayat paupaton. Tuhan parmahan hapusan dongan nasumuruni sai pada pangujunan togu manalilui Tuhan Yesus si palua pasu-pasuru Tuhan Yesus si parmahan pasu-pasu ruasmi Babo tohon
dang tarasa molongmi. Tuhan Yesus si paluan dang tarasa molongmi. Tahati dakon mahapor siaw tai, songon nahinati dakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba nasasadai, ima nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siat todi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit, di panghukuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau binar silang, natuat tu banua toru dung itanom, namulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hutul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabege ma kor ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Tapi gema titing namasa di minggu sadari. Shalom. Urian itu matana hinaklongan di baga satwata Yesus Kristus. Tapi gima jalata pajuti utma titing namasa di huriata di mingguon Minggu 22 Januari tahun 2020. Naparjulu. Nama minggu kita hari ini minggu ketiga setelah Epifanias. Kedua, statistik bagian A, berita pernikahan. Warta pertama dan kedua akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Alfon Pali Hutahayan SSI, putra Bapak Antonius Pali, Ibu Esther Singkali, dan telah diangkat anak Manang Diain oleh Bapak Hatuguan Hutahayan Inang Nuriati Boru Pangaribuan, Jemaat Gereja Toraja Jemaat Rama, alamat Jalan Dirgantara 12 nomor 5 Makassar, dengan Dianita Janet Hilari Boru Pangaribuan Sarjana Hukum, putri Bapak Insinyur Mangasi Pangaribuan Magister Teknik, Inang Yerta LS Boru Si Marmata SE, Jemaat AKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, alamat Kompleks PU Jalan Bendungan Bili-Bili 2 nomor 1. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 28 Januari 2023 pukul 10.00 WITA, tempat Gereja Toraja Jemaat Rama. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. Bagian B, anak lahir. Yang pertama, pada hari Rabu tanggal 14 Desember tahun 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak Hadi Huta Barat, Ibu MKE Borusiahaan, alamat Villa Mutiara Asri 12/19 samping tol Makassar, anak dalam keadaan sehat, demikian juga dengan ibunya. Yang kedua, pada hari Jumat tanggal 20 Januari tahun 2023, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Carlos DL Sibarani, Ibu Cynthia M. Borusinaga, alamat Kompleks PKG Jalan Mangga nomor 103 masuk wilayah Filipi. Anak lahir di Rumah Sakit Ibu dan Anak Paramon Makassar, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Bagian ke-6, kesekretariatan. Persembahan. Pada hari ini Minggu tanggal 22 Januari tahun 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Ketujuh, pelayanan. Kedelapan, pengumuman. A1, pelayanan pendeta fungsional. Pada hari ini Minggu tanggal 22 Januari tahun 2023, Amang Pendeta Porisman David M. Lubis MTH, pendeta fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A2, tok-tok ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bulun, dapat kita baca. A3, sumbangan Bibel dan buku ende dari tiap keluarga untuk inventaris kuria. Melanjutkan warta jemaat Minggu tanggal 8 Januari tahun 2023 tentang daftar keputusan rapat kuria. Dengan ini disampaikan
bahwa gereja sudah mulai menerima fisik Bibil dan buku ND tersebut. Kalau tidak ada fisik, boleh berbentuk uang sebesar Rp150.000. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A4, nilai agama untuk sekolah yang belum mempunyai guru agama. Melanjutkan Warta Jemaat Minggu tanggal 8 Januari tahun 2023 tentang daftar keputusan rapat hurian, yaitu tentang pemberian nilai agama di sekolah untuk sekolah yang belum mempunyai guru agama. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan bahwa pendaftaran sudah boleh dengan mengisi formulir untuk anak SD ke guru sekolah minggu, SMP dan SMA ke seksi pendidikan. Demikian yang bisa disampaikan. Tuhan Yesus memberkati. A5, Bona tahun kategorial AMA. Pada hari Kamis tanggal 26 Januari tahun 2023 bertempat di gedung sekolah minggu, dimulai pukul 18.00 WITA. Kategorial AMA akan melaksanakan acara Bona tahun. Dengan ini dihimbau pada semua AMA untuk dapat mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simanjuntak. Kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Ketiga, Parulian Pasaribu. Keempat, Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Kelima, Amang Aha Manurung. Keenam, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Ketujuh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Kedelapan, Inang Nyonya Situa Kagultum CH Boru Pardede. Kesembilan, Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. Kesepuluh, Inang Nyonya G. Simatupang D. Boru Sirigar. Ke-11, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Ke-12, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Papahan. Ke-13, Amang M. Tambunan. 14, Inang Nyonya E. Pane R. Boru Sitompul. Ke-15, Inang Nyonya SH Nenggolan AS Boru Panjaitan. Ke-16, Jason Austin Panggabian. Ke-17, Inang Nyonya H. Simanjuntak R. Boru Bakara. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, akan memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 23 Januari sampai dengan 29 Januari tahun 2023. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu dapat kita baca pada lembaran dikting yang ada pada kita masing-masing. Kesembilan, laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca pada lembaran dikting yang ada pada kita. Dan yang terakhir, jadwal kegiatan dari 23 sampai dengan 29 Januari tahun 2023 dapat kita baca. Demikian Amang Inang dikting pada minggu hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasahat mapeleata las maritima hita mamuci debata sian buku ED nomor 485. Sendangi rohaki
Horas madihita. Huriani Tuhata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jamita dihita di minggu patuluhon dung Epipanias iman natar surat di surat parjolo natinomos ni Apostel Paulus tuhuria Korin bidusada ayat 10 sahatu ayat 10 walu. Sada Korin sada ayat 10 sahatu ayat 10 walu. Songonon mahatan ni debata apo-apo asa marsada ni roha alai huapoi mahamu ale akadongan mangasahon guar ni Tuhata Yesus Kristus
asa sahata hamu saluhna unang maadong parbola-bolatan di hamu hot mahamu binahem ni sada ni roha dohot sada pikiran ay tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni sikloe taringo tu hamu akadongan paboa na masa di hamu parsalisian alai odo hudok adong do di hamu namat dok sisean ni si Paulus doau nadeba sisian ni si Apolos doau nadeba sisian ni si Kepas doau nadeba sisian ni Kristus doang doau nabinagi do Kristusi naung tarsilang do si Paulus ulaning humokok hamu naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mau liate hudok ala so adong hupad didihod di hamu dukkon ni si Krispus do si Gayus unang adong namad dok tubagasan guar do sa diri hamu tardidi alai do tahe pangisi ni bagas ni si Tepanas hupad didihon dukkon ni i dang adong hupad didihon itap ni nahuboto ay dang disuruh Kristusi au madidihon mamaritaho berita nauli do jala ipe dada marhata habisuhon unang diurui silang ni Kristusi ay haoto dohatan ni taringot tu silangi dirohani akan alaho mago alay hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon ujahami ma di bagasan bahasa Indonesia tetapi aku menasehatkan kamu saudara-saudara demi nama Tuhan Yesus Kristus supaya kamu seia sekata dan jangan ada perpecahan di antara kamu tetapi sebaliknya supaya kamu erat bersatu dan sehati sepikir sebab saudara-saudaraku aku telah diberitahukan oleh orang-orang dari keluarga Chloe tentang kamu bahwa ada perselisihan di antara kamu yang aku maksudkan ialah bahwa kamu masing-masing berkata aku dari golongan Paulus atau aku dari golongan Apolos atau aku dari golongan Kepas atau aku dari golongan Kristus. Adakah Kristus terbagi-bagi? Apakah Paulus disalibkan karena kamu atau apakah kamu dibaptis dalam nama Paulus? Aku mengucap syukur bahwa tidak ada seorang pun juga di antara kamu yang aku baptis selain Krispus dan Gayus, sehingga tidak ada orang yang dapat mengatakan bahwa kamu dibaptis dalam namaku. Juga keluarga Stefanus aku yang membaptisnya, kecuali mereka aku tidak tahu, entahlah ada lagi orang yang aku baptis. Sebab Kristus mengutus aku bukan untuk membaptis, tetapi untuk memberitakan Injil, dan itu pun bukan dengan hikmat perkataan, supaya salib Kristus jangan menjadi sia-sia. Sebab pemberitaan tentang salib memang adalah kebodohan bagi mereka yang akan binasa, tetapi bagi kita yang diselamatkan, pemberitaan itu adalah kekuatan Allah. Ola nima sahana. Dihitana ni holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan minggu patuluhon dung Epipaniason masuk dohita manang digorahod dohita tusada topik nama dok kekuatan Allah yang menyelamatkan. Memang molo dirajumi manang direnungkan sahluhut aka namangihutok Kristus tohodo memang ia hagogoon ni debatado napaluahok kita hagogoon ni debatado napasadahok kita hagogoon ni debatado namangurupi hita manada asini rohana nabalgay molo adong jolma na sumanada hagogoon ni debata na manugunogu manang paluahon ibana pasti do ikom masuk ibana turoha na manigay di tonga-tonga ni parluluan na pasti do ibana gabe jolma na madabu kepada kesombongan. Karena itu ketika seseorang mengenal akan kekuatan Allah adalah satu-satunya jalan menyelamatkan dirinya, pasti ia akan berkata segala sesuatu hanya karena kasih karunia Tuhan. Segala sesuatu pencapaian dan segala apa yang didapatkan adalah satu-satunya cara Tuhan untuk menunjukkan belas kasih-Nya. Bukan karena saya adalah orang yang terberkati dari status kedudukan, budaya, etnis, dan lain sebagainya. Tetapi hanya karena kebaikan Tuhanlah yang menyelamatkan, melepaskan, bahkan memberikan kepada kita berkat-berkat yang berkelimpahan. Alani ido di pasahat si Paulus masada surat
namarhite ibana madok parjolo di bidusadon di pamuhaini buku ni Korintuson di sada Korintuson di do ibana do madok mauliate do autu de bata marnida uriamuna melihat kalian, melihat orang-orang Kristen yang ada di kota Korintus ini. Maka dia katakanlah kalau kita baca di ayat 7 pasal 1 ayat 7, aida dan nahurangan hamu diragam ni basa-basa ni debata. Kalian bukanlah orang yang kekurangan terhadap berkat yang daripada Tuhan. Karena melihat bahwa orang-orang yang ada di Korintus ini diberikan berbagai berkat dan karunia di tengah-tengah kota yang merupakan kota yang majemuk, kota yang begitu maju. Kota Korintus dikenal sebagai kota yang dekat dengan pelabuhan, budaya, teknologi, dan banyak orang-orang yang datang untuk menimba ilmu di kota Korintus ini. Maka benar kalau dikatakan oleh Paulus, asada dan nahauranga kamu dinasa ragam ni basa-basa ni debata. Macai godang do aka pasu-pasu ni debata na ni jalo ni huria na adong di Korintuson. Nang penasida huria na mek di tengah-tengah di kota na makmur, di tengah-tengah kota yang berjaya, di tengah-tengah kota yang luar biasa perkembangannya pesat. Tetapi hal inilah ketika ada perubahan, ada peningkatan, acap sekali ini akan berhadapan dengan perpecahan. Karena itulah dikatakan oleh Paulus kepada jemaat yang ada di Korintus ini. Dia pertama mengingatkan, aku begitu bersyukur atas berkat Tuhan yang sampai kepadamu. Engkau tidak berkekurangan terhadap berkat Tuhan yang engkau terima. Tetapi didok si Paulus mamuse di paingot ibana dung di pasunggulhon ibana pasu-pasu ni debatanan di jalona didok huapoi mahamu akadongan mangasahon hata ni debata mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus ahadona masa di tingkat kemajuan, di tingkat peradaban yang luar biasa maju di tengah-tengah jemaat di Korintus ini. Terjadi hal yang begitu memilukan dan bahkan ini adalah perbuatan yang tidak dapat dibiarkan begitu saja. Karena ini dapat mengakibatkan ketidakteraturan, bahkan pengkotak-kotakan di tengah-tengah mereka yang menerima kasih karunia Tuhan. Didok si Paulus mak, wapoi mahamu ale akadongan mangasahon guar ni Tuhan Yesus asa sahata hamu saluhuna unang maadong parbolatan di hamu hot mahamu binahin ni sadani roha do sadani pikiran. Kenapa ini terjadi? Ini didapatkan oleh Paulus berita dari keluarga Chloe yang terjadi perpecahan di tengah-tengah jemaat ini, yang mengatakan ada aku dari golongan Apolos, aku dari golongan Kepas, aku dari golongan Kristus, dan juga ada yang mengatakan hal ini saya lebih baik daripada engkau yang mempercayai atau yang memuja Paulus, yang memuja Kepas, yang memuja Apolos dan golongan Kristus ini. Hal ini begitu menyedihkan ketika Paulus mendengarkan ini. Karena apa? Karena orang-orang Kristen yang telah menerima anugerah itu, menerima berita Injil itu, tidaklah harus jatuh kepada perpecahan. Tidaklah harus jatuh kepada yang mengatakan pengajaranku yang lebih baik, doktrinku yang lebih baik, atau aku lebih condong kepada Kepas, aku lebih condong kepada Paulus, aku lebih condong kepada Apolos, bahkan ada yang menamai dirinya golongan Kristus. Benar, Paulus tidaklah berpintar di dalam menyampaikan firman Tuhan, tetapi dia adalah sosok hamba yang mengunjungi setiap orang-orang yang dia layani. Dia banyak menuliskan surat di tengah-tengah pelayanannya. Memang Kefas ataupun Petrus yang kita kenal adalah sosok yang memang berasal dari orang-orang Yahudi. Dia adalah salah satu daripada murid daripada Tuhan Yesus. Orang golongan Yahudi mengagungkan dia dan mengatakan inilah yang terbaik bagi kami. Bahkan ada yang mengatakan aku golongan Apolos. Apolos ini dikenal sebagai orang yang retorika, yang menyampaikan dengan baik penyampaian Injil ini.
Dan ada juga yang mengatakan golongan Kristus orang-orang yang saleh. Hal ini mengakibatkan kepedihan di dalam hati daripada Paulus. Bukan itu sebenarnya ketika sebuah jemaat diberkati oleh Tuhan menerima kabar Injil. Ini bukan solusi yang terbaik yang mengatakan saya dari golongan ini yang terbaik. Tetapi bagaimana hasadau nido na upeting na umarga sian si Paulus si Kepas Apolos golongan Kristus na pasahaton hatani debata Kristus ido na ikut dibereng unang jolma parbaritai ala hatani debatado na gabi unok yang paling penting di dalam pemberitaan tentang Injil. Maka dikatakan oleh Paulus lah, apakah Kristus, salib Kristus itu terbagi-bagi? Apakah Paulus disalibkan demi kamu? Apakah engkau dibaptis demi Paulus? Maka dikatakan oleh Paulus, tidak. Kristuslah yang menyelamatkan kita. Kristus yang telah mati memberikan keselamatan bagi setiap orang di tengah-tengah dunia ini, tidak menganggap ataupun ini saya selamatkan kau dari golongan ini, bahkan tidak hanya orang Yahudi sekalipun dia berasal dari suku Yahudi, tetapi setiap orang yang percaya akan kebenaran Injil, kebenaran akan keselamatan yang disampaikan oleh Kristus, itulah yang paling utama. Maka dikatakan oleh Pauluslah dia berbicara tentang salib, dia berbicara tentang Kristus. Tidak pernah Kristus itu terbagi-bagi. Alai adong do na umbarga na parjolo na ikon si putihata marhite surat na tinongos ni Paulus tu huria Korinon na parjolo di paingot si Paulus do huriaon manada asini rohan di debata molojol mana manada asini rohan di debata pasti do ibana dang maddo dirina na lebih penting dari orang-orang yang di sekitarnya. Pastilah ketika orang mengenal akan kebaikan, kasih karunia Tuhan yang ia terima di dalam hidupnya, dia tidak akan menganggap dirinya yang lebih prioritas, bahkan menimbulkan perpecahan di tengah-tengah komunitasnya. Karena itu maka dikatakan Paulus tadi di 1 Korintus 1 ayat 7, asa dada na hahuranga kamu di akal basa-basa ni debata. Maka kalau kita merasakan dan mengecap kebaikan Tuhan, baik di antara kita yang berbeda akka pasu-pasu nan ditajalo di bagasan parngoluata, dan tamahita membuat diri kita mengatakan saya yang lebih baik dan mengkreditkan orang yang ada di sekitar kita. Artinya pengenalan itu amatlah penting. Napa duahon ahaduna neng tabereng musesian peristiwa ini ataupun apa yang disampaikan oleh Paulus ini. Ketika dia mendengarkan berita dari keluarga Chloe. Keluarga Chloe ini kalau memang di dalam Alkitab ini tidak disebutkan dia dari mana, tetapi dia adalah salah satu dari jemaat yang ada di Korintus yang percaya kepada Tuhan. Di pasat ibana berita taringo tu parsalisian na terjadi di Huria Korin tu si Paulus. Nang parsejaran arga tabereng keluarga Chloe ini datang kepada orang yang tepat, kepada Paulus memberitakan tentang adanya percekcokan dan perpecahan di Huria Korin. Jo dohita salah pasahaton aka informasi tu aka orang yang salah, bukan dia memberikan solusi yang terbaik, tetapi malah memberikan memecah belah persekutuan di tengah-tengah keluarga, komunitas, bahkan di tonga-tonga ni Huria. Molo tabereng langkah na di ulahon si Chloe macay denggado di boto ibana tu dia do ibana pasahaton ahana masa di Huria Korin asa rosi Paulus padenggan denggato pauliulihon Huria itu akan denggan nang tabereng hata na pinasaha ni si keluarga Chloe ini adalah berita yang fakta aktual dan dapat dipercaya, bahwa memang terjadi hal yang tidak mengenakkan di jemaat Korintus ini. Di tengah-tengah kemajuan teknologi, bahkan kita yang tidak pernah lepas dari Android, dari media yang bisa kita dapat, sering sekali orang menyampaikan dalam berita yang tidak baik di tengah-tengah grup WhatsApp ataupun di dalam laman Facebook dan lain sebagainya.
yang dapat menimbulkan perpecahan, pertikaian, sakit hati, dan bahkan iri hati. Hal ini tidak dibenarkan bagi kita sebagai orang yang percaya. Hati dakon mahata na tutu maradopon dongan mujolma. Asa saluhut boy hita patupahon hadameon, patupahon hasadaon, dangadong be parbolak-bolaton, dangadong be haguturon. Molo hita songon halak Kristen, molo adong perbedaan, molo adong perselisihan, ay di bagasad dame dohot holong ni rohani di batado na ikon diselesaikan dengan baik. Itulah yang kedua bagi kita. Maka jadilah kita di tengah-tengah kehidupan kita penyampaian damai. Sebagai kita jembatan untuk memberikan sebuah suasana yang menyejukkan, mencari solusi yang terbaik. Unang mahita patubuh-tubuhon barani api, tuaka dongan, tuaka komunitas, tuaka keluarga na di bagasan pertikaian, perpecahan. Ala ikon kita cari solusi yang terbaik. Langkah itu amat penting. Adong do hata na luar biasa na hiyahu begi siya namang paditata. Molo adong keluarga na bercekcok di tengah-tengah keluarganya. Macedeng gado lau ibana majupangi aka pangulani huria manang aka paditana. Asa ditanyakon, asa dipodai do akalan na asing. Molo taringot tu sekeluarga jemaat ataupun keluarga Chloe ini yang mengatakan ada jemaat yang ada di Korin ini di dalam perpecahan. Dia jumpai Paulus. Hal itu amat baik bagi kita. Carilah orang yang dapat memberikan solusi yang terbaik bagi kita, yang menyampaikan penguatan, kekuatan, menyampaikan damai, bukan malah menambah masalah lebih mengerikan lagi. Dan yang kemudian ahaduna naing tabereng sian hata ni debata na pinasaha ni si Paulus tuhuria Korinon. Molo didok si Paulus, aku bukan orang yang membaptis engkau di dalam namaku, tidak. Tetapi dikatakan oleh Paulus lah, aidang disuruh Kristusi au mandidihon mamaritahon barita naulido jalaipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi naing dohonon ni si Paulus dihita na mga lehon barita nauli tu hita di minggu patoluhon dung Epipanias ini. Marilah kita melihat bahwa perbedaan yang kita miliki adalah sebagai kekayaan untuk membersatukan kita di dalam kasih Kristus. Maka bila Paulus mengatakan aku bukan untuk membaptis, tetapi aku memberitakan tentang berita Injil, bukan mengatakan baptisan itu tidak menjadi baptisan yang berharga, tidak. Tetapi boleh kita lihat dari latar belakang ini, orang-orang banyak memilih dan mengkotak-kotakkan dirinya akibat memakai habisuhon di Portibion dan habisuhon nasiat di bata di patau manang digunahon ibana di bagasan paranggoluanna. Alani amang inang sikop do muki kita di akka parbinotoan, sikop do mungkin hita di akka sinadongan do akalan na asing. Alay sotung tabaheni gabe partuk Tuhan tu akka dongata, tu akka humaliakta. Alani isay tajagahom madirita. Nama jalo balgani asini rohani di batai di bagasan ngoluta gabe siboan las ni roha mahita tu akka dongata di humaliakta. Ahado unokna molo topik minggu mandok tu hita, kekuatan Allah yang menyelamatkan, kekuatan Allah yang memberikan kelegahan, yang memberikan sukacita bagi kita. Hagogoon ni di batado na paluahon molo tarajumi hagogoon ni di batado na paluaho kita saluhu hita madok dos do hita diadopan ni debata. Tidak ada perbeda-bedaan di antara kita. Memang kalau di dalam latar belakang kejatuhan manusia di dalam dosa, ini sudah terjadi ketika dia tidak menyadari bahwa hagogoon ni debatado na paluhon ni bana dang si Adam do si Hawa, mereka saling menyalahkan. Ini dia yang memberikan buah dan dia yang sebagainya. Bahkan sejarah Alkitab di dalam perjanjian lama banyak lebih mengutamakan dirinya daripada orang-orang yang ada di sekitarnya.
Maka ketika kita melihat bahwa hagogo ni debatado na paluaho kita, tadokma hita na adong dison di tonga-tonga ni huriaon, dos do hita di adopan ni debata, tidak ada perbedaan kita. Kita sama-sama menerima anugerah Allah dan keselamatan itu. Maka hendaklah kita menjadi orang yang rendah hati. Yang kedua, boleh kita lihat hagogo ni debatado na paluho kita, tabering masilang ni Kristus sih. Kristus sudah menyelamatkan kita dengan harga yang mahal. Memang kalau dikatakan Paulus tadi, ai hato haoto odo hatai taringo tu silang ni di rohani akan nalaho mago, atau di bahasa Indonesia dikatakan sebab pemberitaan tentang salib memang adalah kebodohan bagi mereka yang binasa. Banyak orang-orang pintar di tengah-tengah dunia ini yang mengatakan manalah mungkin orang yang tersalib mati untuk menyelamatkan umat manusia. Manalah mungkin seseorang yang dikatakan Tuhan harus turun di tengah-tengah dunia ini merasakan sakit. Dia harus lahir dari seorang perawan Maria. Ini adalah kebodohan bagi orang-orang yang memakai hikmat daripada dunia ini. Maka kalau kita melihat itu sebagai kekuatan bagi kita, kita tidak akan mau terpecah. Kita tidak akan mau menjadi orang yang mau dipecahkan oleh tahi-tahi ni sibolis di tonga-tonga ni parnguluata, nang di akapunguan, nang di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni aka komunitas ta, bereng ma arganai panobuson ni debata yang telah menyelamatkan kita. Ada harga yang Tuhan Yesus bayar untuk kita. Maka kita juga harus membayar itu dengan cara kita melihat bahwa hagogoon kekuatan Allah yang kita terima itu, kita harus menjadi orang-orang yang membawa damai, tidak menjadi orang yang setuju dengan perpecahan. Dan yang kemudian bagi kita, amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Perpecahan yang seperti terjadi di jemaat Korintus ini sangat mudah terjadi di dalam kehidupan persekutuan, berjemaat, dan di tengah-tengah rumah tangga. Karena apa? Perpecahan ini dipicu karena perbedaan mendasar ataupun karena kepentingan mementingkan dirinya sendiri. Neng dohonon ibana yang lebih baik seperti golongan saya, golongan Kristus tadi. Itulah orang-orang saleh. Nian molot didok golongan Kristus ikut tarida ma saleh ibana dengan dia kaparulona. Manang songon golongan Kepas do Apoloson hape dang pargutura dona terjadi. Alani perpecahan ini acap sekali terjadi di dalam kehidupan kita amang inang. Tabereng ma dang holan sejarah manang didok ondo pena terjadi di Hurion, terjadi parbolat-bolatan, manang di wilayah hon daw. Sian sejarah nih di Alkitab ini banyak terjadi parguturan. Alai pohado hita di tengah-tengah kita yang telah menerima kasih karunia itu berlomba-lomba. Iko kita do nagawe parjolo pasadahon. Asatadda hita nama jalo asini rohani di bata. Karena apa? Perpecahan sering terjadi di tengah-tengah bangsa kita ini. Pembenaran akan agamanya, kepercayaannya, sukunya, etnisnya, tetapi apa yang dikorbankan? Kita bisa melihat catatan sejarah kelam di tengah-tengah bangsa kita, di tengah-tengah catatan sejarah daripada sejarah Kristen ataupun penyebaran agama di tengah-tengah dunia ini. Sering perpecahan itu menimbulkan bahkan korban jiwa, sakit hati, pemulihan nama baik yang tidak dapat dipulihkan, bahkan lain sebagainya. Maka karena itu ingatlah, apakah keputusan ataupun apa yang kuinginkan ini terbaik kepada orang lain? Hal itu amat penting menjadi keputusan yang mendasar di dalam hidup kita masing-masing. Saya jok do marbada di tonga-tonga di keluarga komunitas do akalan na asing. Ala ibana lebih dominan naing do hatana di tanihon. Alai dang ina gabe kebaikan di tonga-tonga di keluarga, di tonga-tonga di komunitas, di tonga-tonga di huria. Hadona umarga yang paling penting agar kita bisa satu di dalam Kristus, yakni kasih Kristus silangi dona pasadahok kita. Sotung lupa hita amang inang. Asa daw mahita syanon. Molo adong marbada di tonga-tonga ni parumah tanggaon ingo janjim na pinasada doho di bagasan hata ni debata.
di jolo ni huria. Ketika kita ingin mengedepankan diri kita, tetapi ketika kita mengingat kasih Kristus yang telah mempersatukan kita, tidak ada lagi pertikaian, perceraian. Molo akan marhaha maranggi madok mardame mahamu ingok ma inongmu inok ma amangmu napasadahok kita. Adong yang mengikat, tapi yang paling penting itu apa? Ingatlah mudar ni Kristus pasadahok kita. Gabe sihol mahita lahu marsada, sihol mahita lahu mardame. Di tonga-tonga ni huria taingok mamolo sahat hita tu huriaon. Dangadong hita mariber sianak kadongata. Dos do hita nang pebajuta berbeda, nang pestatusta berbeda. Molo saha tu huria sada mahita di bagasan Kristus. Asa unang adong bepar guturan di tonga-tongata. Molo di tonga-tonga ni bangsota. Dang sarupa memang ajarata, dang sarupa memang aka budayata dot etnista. Alai ahaduna pasadahok kita bahwa kita satu di dalam NKRI. Kita berbeda-beda tetapi satu di dalam falsafah kita. Ada yang mengikat kita. Maka karena itulah kerinduan Kristus ketika dia telah menyelesaikan visinya di tengah-tengah dunia ini. Aku ingin mereka satu, sama seperti aku satu di dalam Engkau. Jadikan kami satu, seperti saya lupa apanya ya liriknya, tapi lagu itu mengatakan jadikan kami satu di dalam Engkau. Maka itulah yang menjadi berita sukacita bagi kita Amang Inang di Minggu Epipanias yang ketiga ini. Ingatlah, kalau ada perbedaan, kalau ada hal yang berbeda dari kita, itu adalah kekayaan yang mempersatukan kita. Ketika ada hal yang ingin merusak kedamaian, kesatuan kita, ingatlah Tuhan Yesus telah membayar dengan harga yang mahal di kayu salib. Maka jadilah pelopor untuk memberikan kedamaian, kesatuan di tengah-tengah hidup kita masing-masing. Amin. Martangyang mahita. Mauliate ali Tuhan didengkan ni basam nanunga mamakulingi hami marhite hatam. Tung macay balgado ali Tuhan pambahenanmu napasadahok kami. Marhite Tuhan Yesus Kristus nanunga mate tarsilang humokop hami. Di pasada holong ni rohai dohami ale Tuhan. Alani i ajari hami, urupi hami, marhite todim asa huulahok kami i di bagasan ngolu nami si ganupari. Di parumah tanggaon nami, di ulaon nami, nang di tonga-tonga ni parsoran nami di huriam. Sada mahami ale Tuhan di bagasakko. Dao mahami Tuhan sian parbulak-bulatan. Dao mahami sian akka parguturan. Marlubba mahami ale Tuhan patupahon akan nadenggan dalan nami Tuhan patuduhon hasadaon nami ala arga dohami ale Tuhan majalo asini rohami majalo basa-basami daikon ale Tuhan tumiruho mahami ale Tuhan napasadahok kami di bagasan mudarmu ale Tuhan pardenggan basa dihatam nanungah hutangihok kami gabe hay baru madihami ale Tuhan mula mahami mabuat dame tungat-tungan ni parngoluan nami ganup marsada-sada. Tuhan pardenggan basa di tangiang nami podiho kami do dilas ni roha nami ganup di tonga-tonga ni huria nami ima di anak do boru ni huriam nanaing marsaka patupahon pardongan saripeon alfon pali hutahean dohot borum dianita boru pangaribuan ale Tuhan pasu-pasu ma sakap nasida nanaing mamuka pardongan saripeon lehononmu hahipason togu-toguonmu marhite todim nang disaluhut akka keluarga asaboy martu pado denggan ale Tuhan ulaon ni nasida Tuhan nang di parumah tanggaw nanaing dibangun nasida asa gabe rumah tangga siti Roma ale Tuhan las dorohanami ale Tuhan di tonga-tonga ni huriam ala barita hasosorang ni dana di tonga-tonga ni keluarga hade huta barat inang boru siahaan dohot keluarga Carlos Sibarani inang Sintia boru Sibarani mauliate didenggan di basam na mangalehon di nasida Tuhan sadada dana boru dohok bawa homa ale Tuhan na mangalehon hagugoon na patauhon na torasna pagodang-godakon iyanakon na dipalumehonmu di tonga-tonga ni keluargana daw masyan akka parsahiton asa anggia Tuhan ibur-ibur magodang gabe parohon las ni roha di tonga-tonga ni keluarga nang hutangnya ko kami do ale Tuhan diragam ni akapakobasyon nami di tonga-tonga ni huriam di bagasan samingguon
pasu-pasu mahami asaboi mardalan doho denggan dalan nami ale Tuhan mamuji pasangapon ho di bagasan akka pakobasyon nami nang pahotton ha porsyon nami ale Tuhan. Utangnya ko kami doa karuas ni huria nami na tongon marsahit na pea di rumah sakit manang di jabunasi na gaduk marsada-sada. Homa ale Tuhan na mga pehot tanganmu na sumurungi maddaoni sahit na adong di pamatangna. Patugu ha porsyon na sida asamarnida jala porsea di pambahenanmu na balgay na tuppaduahon dohot mga lehon hahipason di nasida. Patugu maha porsyon ni aka keluarga na toktong setia merawa ale Tuhan asa di bagasan semangat na sida ale Tuhan. Pature-tureho na kadongan namin na di bagasan parsahiton. O mana mga lehon haguguon mga pulya karuas ni huria nami. Atik adong ali Tuhan na di bagasan pergumulan na berduka cita do ragam ni hamaolon na di jupangan di bagasan guluna ganup. Homa ali Tuhan na mga lehon haguguon dohot apul-apul. Paho maha porsyonya karuas ni huria nami. Dia kaparsoryon na sida asa toktong gomos na sida Tuhan. Porsea di bagabagam dohot pangurupionmu. Asima roham dia karuas ni huria nami nama jalo denggan ni basam marhite ulang tahun pernikahan dohot ulang tahun kelahiran di bagasan minggu naung salpu manang di minggu nang minggu na naeng ro. Homa ale Tuhan na toktong majagai na sida na mga lehot tabani umur na gajang dohot marhite hahipason asa di papuji-puji mahole Tuhan di bagasan parnggoluan na nang hami ale Tuhan na marpungu di bagasan tikyon siyan na me saha tuna matua dongani jala sodangi mahami hale Tuhan marhite asini rohami asa mangula jala toktong hami Tuhan marpos ni roha di bagasan saminggon di bagasan las ni roha mga sahoko jala daw masyan akka tahutan mauliate ale Tuhan di denggan ni basam pasu-pasu panggonggomi nami pasu-pasu uluan ni huria nami pasu-pasu akadongan nami na sodapotan songon na hu pakilalaho kami di tikyon akan nahona bencana alam akan na pogos do akan na somardiha-diha sarihom ma ngolu nasida hupasat hami mali Tuhan ngolu nami tu bagasat tanganmu mangasahon guarya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amen. Marede mahita sian buku ede nomor 277 ayat sada mata papungu peliatan apa dua hot tujolo dalata manupahi tu diakonia sosial HKBP Makassar.
bisa dirohai dan diutonota Tuhan tadogogota lau menunda honi. Tatangnya kon ma peleata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalom may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehoni tonironi pamadaku osadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahat itu nasout sato udo. Ali aman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami unang hami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajao dohot hagrogron rodi hasangapo sareleng ning lelena. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasaorhon ma damena tuton ditabe. Amin. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. 763. Langsung. Nanti media. Olo Yesus dongan milas roham, Yesus ipangurupi mas roham, hot hapor seami dot pos ni rohami, mardongan don Yesus ilas roham, las roham, mardongan don Yesus ilas roham.
Marsinodang madiho di tapak kiri moni Mardongato Jesus ilas roham. Molo Jesus dongan milas roham, jaga onaton di milas roham. Tiruon mumatotong dame nang molong